Puta karbi baptish association na tumpen indeng harus 104aphong ningkan esek ameipi kibipon kechengsi arni. Umsuai Paris along kurusa kebat amai kepadopon. Nijang karbi ang long borthor pi baptish church along Puta karbi baptish association na tumpen indeng pharoi 104aphong ningkan esek ameipi kibipon ke thompli la pen pho thang achiklo ni thom aphan si thik pon lo la son si thang achiklo ni phai ke thom arni kechengsi arni lo pupen west karbi ang long along ke do kado kawe aponduli chitong pet pen bang so ameipi ni thom kang ni pon ke mission pastor ake hai pen arna mahil jume hang pen si girja ahem ingpu pon lo girja ingpu pon det pen aphit arna malun lun pon la pen arnam ardom pon la son si kado kawi amonduli atum pen ni thom apharman arna malam chethan pon pu west karbi ang long pen kres sontimong report news 18 difu Saya perfect di tempat pomo lo Jawa, anak peranam di coba di Jawa pomo lempu kado bagi klub jalanam, nasi nambah sohem, dan di thom kado pan seta, nah pan sepano lempu, nah podang kado kan sudah jakong pen, ada petulang lah, anu tidak dengar lo, nani otha, nah berbeda kebijakan seta kedeng dan kaya jakong, kalau anu. Ani chin piteng nanti nama nulitin kedua member kemana bangsa. Pada itu dua bangsa lo. Kalau anu kepikiran dia anam lang kepikiran dia tum kethan dia keman kami. Sejak pamepen kethan pen. Mana dia tum pamek keperang lagi kalau pamek keperang lagi apaan nara bang kethan atau ketata. Ajudan kado kami parang ropen. Bukan kepikiran dia apaan. Jadi begitu tak hal cukup kemang kau dah siapan. Esok kau dah siapan, posok pengangkata kau dah siapan, cukup lagi anda nak kontrol betul betul. Nah jadi sukses kami pada rakyat kita nak punya no. Nijang karbi ang long umsawai Paris along thang achiklo ni phai hini theman arni kristana ron pen kurusar aman ke bat amai ki bipon bangso amai along nang chitong dun difu daisef bisopor martikar father joseph teron pen chenglo break jam aparis kurusar atum chitong dun se rdp dun lapen bangso kurusar ke bat amai kapido pon amai mai pru difu daisef bisopor martikar pensi ke cheng pen kijut an chipahem pru ponsi kurusar ke me mati pin ke bathu akurusar silveris amson sdb aphanta difu bisopor martikar pensi kurusar ke bat ajai me deng ponsi kurusar atum claim ke dam nangji aron than bachini pon lapen amonduli tin pen ke bang atum aphan arna malam chethan chepari ponsi lapen ekar jong kereng nangji aphan pura hempu antami rata tumpen chora petsi ingsam jin pen pichun ponlo lapen arni kangsam apor abangki arong tin pen kebang atum pen an chora petsi ingsam jin pen pichun ponlo bes karbi ang long pen kretson timung report news 18 difu